Iya, tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita. Becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi penatai aku ke sekali tu ka nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ketujuh. Nyu enda berasai kitai nyu udah seminggu cherita tu dipejalaika aku laban nya nyu udah tusun ketujuh. Nyadi taja pia anang irau. Cherita jarang panjai ke diatu enda baka ke beri orang suba tang bisi ke ke kurang lebih enggau panjai suba tang mayuh agi pandak cherita ke beri orang. Nyadi tusun ke enam cherita Dundang tu leka ka aku naka munsuh iya ke ngagai Dundang. Sida tu tadi. Tak ja lurus aja ngagai Dundang nitih ke bekau iya ke udah ditanda Dundang lebuh Dundang mansang suba. Nyadi Dundang ngelimpang kediri. Enda munsuh nya nemu iya ngelimpang diri kediri deh. Sida ke ngagai laban sida tu kenu ko endang sigi. Orang ke ka ngayau. Ari nya gaga endar sida iya meda kelai pejalai Dundang tak meruan bisi dipeda. Sida lalu nitihka nya. Nyadi lama laun datai metu ba menua munsuh. Pia deh ko bala orang ke ngagai Dundang tadi. Kenu ko nyadi Dundang tu nadai meh diau di kampung tak diau di kampung dia aja. Ka Dundang mansang majak ke mua dikira Dundang orang ke ngagai nya tadi datai ari mua nyin. Enti iya kin nya endang sigi munsuh din. Tentu iya mati laban orang laban iya ke kediri aja. Pia deka runding Dundang. Nyadi iya tu kira ka ngelantangka ati sebelah kampung tauka ngiga bansa kitai iya ke ka nerima ka begulai enggau iya. Enti orang ti bisi manah enggau iya bisi ka nerima iya kenu ko cherita Dundang ka ka ngentap kediri dia. Nya ke kebuah Dundang tu rari tadi. Iya enda entu berapa begulai enggau sida serumah. Nyadi sayau meh ke aya iya sebau nya laban ke manah nyadi nyadi sida agan laban engka lah dasut indai iya. Indai iya nya tadi udah manah suba engka ulih asut ajat orang ke ari rumah lumpung. Nyadi orang ke rumah garan manah ngerara tama ajat siko ari orang ke rumah lumpung bala ne ngasut lebuh indai agan ke sakit suba. Kumbai dubat tudah Dundang. Nya kebuah Dundang tu nyau ngerari kediri deh. Laban lama laun diperinsa merinsa meh din bemunsuh meh enggau bala diri empu ila pia deh ko tudah Dundang. Nyadi ari nya iya ngambi pemutus ka ngerari kediri. Nyadi munsuh tau majak nyidi bekau Dundang ke mansang suba. Tau pajak ke. Enti sida majak kin enda nemu ni pengelama tang meh sigi datai ba rumah sida Bilung ah. Laban bekau Dundang nya endang sigi ari nyin penatai deh. Bekau kayu ke dipantap semua nya endang sigi ari nyin. Kenu ko uhh nyadi leka kitai dulu. Sida munsuh nya ke nyidi bekau Dundang iya ke mansang suba. Nyadi diatu kitai nyau ngenang Dundang iya ke ngelari kediri meda munsuh nya ke mayuh tadi. Kenu ko cherita Dundang lemai hari iya endang sigi amat takut. Ngidup api takut. Ragak takut. Enggai ke. detemu munsuh ke ngagai nya tadi laban dikira iya angka munsuh nya agi bisi semak dia. Nya kebuah iya enda beidup ke api lalu bepakai ke utai iya ke tau idup tau dempa mata baka nya diundang kenu ko cherita. Nyadi kira bisi menua malam meh iya udah ngaga diri empu enda makai baka nya. Dia meh dundang tadi. Ukai tak diau ba nya aja dundang tu. Udah dundang ke diau dia tinduk dia tang iya enda berani ngidup api siang hari iya sigi mindah ari endur nya ngiga endur ke bukai. Nyadi malam hari ngetu enda ga ngidup api baka nya ko bisi menua malam meh ke baka nya. Takut ke orang nya nemu bau api meda asap agi bisi semak dia. Aa nya kebuah dundang enda ngidup api agi takut dundang. Tang tenda mukai-mukai kenu ko baru ka silau-silau lemai hari nya dia medundang tak baka ke meda ribut biau balai eh. Kayu ke semak iya tang ari bukai nadai ga. Tak ari penatai nyentak ari penatai sepiak meh nya ukai tak semua bisi ribut baka nya. Kenu ko baka ke tingkal dan kayu benjuak deh baka ka tingkal depuput ke ribut depeda iya. Tang alit endar ati iya, ku iya ribut munyi nya endang sigi amat munyi ribut tang nadai ga bukai empai ga datai ba iya nya tedan kayu nya baka ke dibiah. Iya ke dipeda iya empa pemalat utai ke datai nya. Kenu ku cherita nyadi utai nya nyu semak ngagai kiya nya baru iya nemu nya ukai ribut. Tak. Datai bia dia utai nya lalu nadai agi. Nyadi Dundang laban ke takut. Iya perlu nadai belangkau nama tedambi ke daun tedebap ke atas banding. Nyadi iya lalu nama ke empu ba selepak banding dia meh. Tudah Dundang tadi teserekun Dundang laban hari ke nya malam angka iya sigi udah bepakai ke utai ke mata meh nya tadi. Betul enda ari silau utai nya bisi datai kiya. Nya ke kumbai ribut balat tadi. Tang maya nya Dundang penda ngidup api mayuh amat meh penguji utai ke ka ngachau. Kitai ke diau di kampung enda siti siti pia deh ko Dundang. Nama meh nasib kini ke tunga nama penyadi aku tu ila. Enti tak majak baka tu. Pia deh ko Dundang berunding kediri. Nyadi nyu ke puas puas iya berunding dia meh mata iya tadi nyu telelap neh. Angka nyu kalu lelak tau ke perut nya bisi. Berasai kusung mimit kini, kebuah iya jampat enda lelap. Baik berunding nya tadi, mata lalu pejam. Nyadi kenu ko cherita, maya dundang nya ke telelap tadi, dia meh meda ayas utai besai ayas utai nya dipeda ayan semak iya dia. Nya maya iya ke lelap. Nyadi utai nya tak bejako enggau iya, jako enggau dundang. Apu Dundang. Nama dek tak bendar amat ngelalai kediri eh. Pia dek ko orang nya. Dundang enda nentu dapat nyaut asai iya. Angka Dundang agi ngasai kediri empu lapar dek dalam mimpi nya. Iya lapar nyadi ba mimpi lapar ba menua iya amat lapar engka bisi ngasai ke nya iya. Nya nyadi kenu ko iya enda nentu bangat nyaut orang nya. Dundang. Angkat dek. Berandau dulu tua. Pia deka orang nya. Ih. Tak lembau asai isi tu. Pia deka rundang ninga orang nya tak ngasuh iya angkat ngemai berandau. Dini tau lembau baka nya eh. Anang lembau dek rundang. Aku tu mai dek berandau bisi utai ka sebut ngagai dek tu. Pia ko orang nya tadi meda baka nya Dundang alu nguji ngering ke tubuh diri iya pala angkat. Kenu ko angkat Dundang tadi nama utai bangat dek kenakut ke dek Dundang tak belalai ngasak amat. Nyu ka ngerapal perut diri enggai ngidup api iya dini utai ke ngasuh diri takut sapa orang nya. Pia deh ko orang nya tadi bejako enggau Dundang. Ih. Antu meh. Pia deh ko orang nya nadai utai kena angi ke dek dundang. Iya ke dipeda dek lemai nya aku. Nyadi utai ke dikelari ke dek nya nama utai kelari ke dek. Nya meh utai ke digiga anang lari ke nya kitai anak lelaki. Nadai utai kena angi ke dek dundang. Dek udah chukup jaga aku, udah chukup beri aku utai ke dikena dek. Enda patut ga dek agi takut. Enda patut dek enda ka nguji ke utai ke diberi aku nya. Utai ke kambuh tua suba. Nama enda chukup nya pia. Pia dek ko orang nya. Nyadi Dundang lalu ingat ke bisi utai ke amat orang ngambuh enggau iya suba ne. Sangkuh enggau ilang. Bisi udah de beri orang ngagai iya nya. Nya meh ke dibai Dundang ke bejalai kenu ko cherita. Nyo nama deh udah meh orang nya bejako enggau Dundang, Dundang lalu tingat ke sangkuh enggau duko iya nya. Nya nya meh kena dek Dundang. Nyadi dek Dundang badu agi rari ke utai kena menuku. Dani dek Dundang pulai dek mupuk dek bejalai. Tawas ari pegila dek mulai kediri ngagai menua kita kin. Anang ngelesap kediri, anang ngerindang diri sebelah kampung tu deh. Orang ke ngagai deh nya Dundang endang sigi napat ke bekau deh mansang suba. Lama laun datai ba rumah kita orang nya. Nyadi datai sida ba rumah kita ila sida nya ka ngalah ke rumah kita. Rumah kita ka angus, ka retung enti deh enda pulai. Abis mensia dia abis leba orang nya. Orang nya ka ngayau ngiga kita kin. Tang enti dek pulai kin Dundang dek ngelaban orang nya nadai sida tan laban dek Dundang ngena duko iya ke dikambuh tua nya. Pia dek ko orang nya bejako enggau Dundang. Nyadi Dundang tu tadi ngasai ke nya nemu nya mimpi nemu nya ukai laban utai nya asai ke ukai mimpi disepek iya tang sekali mia engkebut. Nya baru iya terangkat dani lalu duduk nemu nya mimpi. Pun mimpi tu tadi pia deka diundang. Iya ke meda orang ke datai nya tadi nyadi lemai nya ukai mimpi iya tang udah iya tinduk mata telelap tadi nya ke mimpi betemu orang nya. Nya nyadi ke bendar iya orang ke datai nya au nya meh Bujang Belang Pinggang iya ke sigi nulung Dundang suba. Ingat kita, iya ke dibai orang pulai ke rumah. Nyadi kenu ko Dundang Dani ngenang nya mimpi dante iya ari ketawas berunding iya. Hah. Bekeni meh aku tu pulai enda. Enti aku tu enda pulai tusah mat ga utai dipadah ke iya tu. Rumah kami ka angus mensia ka abis. Tang enti aku pulai dipadah ke iya, aku ulih ngelaban orang nya. Enda suah takut. Betul ke enda telaban ke orang ke aku tu. Pia deh ko Dundang, laban Dundang enda kala nguji kediri eh. Enda kala nguji kediri belaban enggau orang. Nya kebuah iya nadai entu pengarap kediri empu tang orang ke bejaku enggau iya nya ukai orang sengapa, ukai baka jaku tua tu. Nyadi kenu ko cherita, Dundang lalu nguji kediri ngemerani ke ati diri ka pulai ngagai rumah sida kin. Badu meh ingat ke utai ke disebut orang nya. Pia deh ko pikir Dundang. Nyu enda nyadi Dundang ka belelang ngiga orang ke endur diau tadi ninga ke jako depadah ke Bujang Belang Pinggang. Iya pun nikal. Nyadi nyampau diri iya ukai tak sehari dua. Dundang nikal kediri kin tang laban dundang ke rumpas pejalai dundang laju amat. Kenu ko nya nyadi maya nya tar pajak ke iya meh ari malam iya bemalam ari tawas iya bejalai. Baka baka nya meh pejalai dundang nikal baru ngagai rumah sida kin. Enda nemu nama meh utai ka dikereja iya. Enti utai nya enda alah laban diundang kenu ku iya malu meh. Sekali tu udah nyebut rembu ka rari ka belelang suba. Sekali tu nyu pulai baru dipeda orang naka meh pemalu tu. Pia deh ko diundang. Nyo nama deh nyu lama kelama diundang ke bejalai kenu ko. Tang enda berasai Dundang nyau udah semak enggau rumah sida iya. Laban ke nya udah semak rumah, Dundang ingat ke jako Bujang Belang Pinggang madah ke iya orang ke ngagai iya nya tadi sigi nuju rumah sida iya. Nyadi Dundang ka nemu amat ke enda utai nya, iya pelalu bejalai belubah-lubah nyubuk angka orang nya udah bisi. Pia deka Dundang kenu ko cherita pan subuk iya lubah lubah. Nyau ke puas Dundang nyubuk nya baru iya amat tepeda ke orang nya tadi nyau udah nganti semak enggau rumah sida iya. Nemu nya nganti hari ke malam endur ka nyerang nemu nya nganti ke sigi endur sida ngetu dia. Pia deka nyadi Dundang udah meda sida iya. Peda bala sida nya amat pama bisi bepulih ko tang mata orang nya endang sigi kering-kering magang-magang. Depeda iya tegal besai rangka tegap tubuh iya. Orang nya ke depeda chukup perengka ke dikena sida iya laban ke endang sigi mansang ngayau nadai utai ketimpang nya utai endang sigi bisi magang-magang. Nyadi Dunang lalu berati ke sida nya. Kenu ko, Dunang nadai ati ka ngelaban sida nya. Laban sida nya bisi bepuluh iko, Dunang ka siko aja. Nyadi tat ke aja meh. Ngelila ke nya. Enda iya berani taja pan Bujang Belang Pinggang nya udah madah iya ulih ngelaban orang nya tang iya enda berani. Kenu ko nya, nyadi iya pan ngelila ke orang nya. Nyadi pia mega Maya iya ke ngelila ke orang nya dia, iya ngelalai kediri ngasai amat. Kira sepemeda ari nya, iya enda ngidup api lalu beridup enggau utai ke mata, utai ke terempa baka enti buah lemak, buah banjang, nama buah ke bisi ba tanah, buah tepus nya utai ke nempa iya. Kenu ko asal utai nya ukai utai betunu, buah arak, arak empa, irup kai kenyang ka. Nya rengka dundang tu suba enda berani nguji deh. Kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya Dunang laban kena berani nguji tak perati ke Dunang aja ka meda ulah sida nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya Dunang nganti sida nya ke angkat angka sida nya bisi angkat berunding ka ngalah ke rumah malam nya. Tang da perati ke Dunang Empai sida nya. Enda nemu nama utai ke digaga sida nya dia. Tang nya setuju sida nya enti munyi ko Bujang Bala Pinggang endang sigi ka ngalah ke rumah sida iya. Nyadi Dunang udah meda nya pan Dunang enda ga terus ke rumah kin. Nya ga penyalah Dunang tu. Uji terus ke rumah ngetan ke rumah. Iya enda agi ngelila nama utai digaga sida nya. Nyadi nya malam hari da enti Dunang nyerang ke rumah kin. Sida enda. Nyadi dikira dundang enti nya nyerang ke rumah kin. Angka dundang ka nulung sida serumah iya. Laban mayuh sida serumah iya nulung iya bepantap ngelaban munsuh nya. Kira ulih. Nyadi enti iya nyerang dia, iya kediri aja ngelaban munsuh nya. Nya kebuah dundang tu empai ka ngelaban munsuh nya maya nya. Kenu ko iya lalu ngelila ke munsuh nya aja. Tang munsuh. Lalu empai manzang kin. Dia meh dundang. Nyadi da pelaba ke dundang ah pegila enda patut sida tu enda kin. Pia deka dundang enda patut sida enda ka nyeram rumah nya laban tuju sida tu endang sigi amat ka nyerang ka ngayau mulau. Pia deka dundang. Nyadi dundang lalu berati ke sida iya. Danti dundang ari siti. Kenu ko nyadi ari siti nya. Dundang ke berati ke sida iya amat nyau beterisik sida nya dipeda laban tubuh ke bisi puluh iko. Kenu ko nyadi maya nya Dundang sigi nemu ka sida nya ka angkat pia deh ko. Nyadi sida iya ke sebedau angkat makai meh sida iya macam nama utai ke ulih laban sida tu jelu semua utai ke sumpit endang bisi ditunu dia magang-magang. Tang maya sida ke lemai hari nya nadai nya ambih empa sida. Dikira sida enti sida udah ngalahka rumah deh. Dia meh endur palan sida baru nikal nyadi utai nya tau nempa sida pulai enti udah ngalahka rumah. Ai baka nya ko. Nyo nama deh iya meh dini hari. Depeda sida iya dundang deh beratika sida nya peda lalu amat angkat sida iya. Angkat magang-magang. Dini hari mabuk nyu ka tawas deh. Kenu ko sida iya mansang ke rumah kin tak bejalai belubah-lubah. Nyadi Dundang tu tadi udah sida iya angkat kin lalu napat ke palan sida nya meresa utai ke dia. Sekali menudang meda agi mayuh enda tunu jelu utai ke dempa sida dia. Enda Dundang ka muai peluang maya iya nya. Tang ngisi perut dulu tudah Dundang. Kenu ko cherita tak enda enggau orang angkat kin. Ha nyadi iya lalu makai dia. Makai ke enggau utai ke bisi dia. Kenyang perut Dundang kenu ko nyadi Dundang enda angkat agi ari nya. Iya ka nemu bekeni sida din awak sida sepe belaban din pia deh ko Dundang. Aaa nama deh leka kitai dulu Dundang ke nganti ba langkau pemansuh munsuh nya. Diatu kitai nyu ngenang bala munsuh nya iya ke bejalai ngagai rumah sida Bilong kin. Betul enda ke nya. Tak rumah Bilong ke dituju rumah sida Dundang. Kenu ko cherita maya nya sida iya lalu niki ke rumah munsuh tadi. Datai di rumah sida perlu berumpang pintu belaban ke orang ke bisi ba rumah nya. Nyadi bala sida ke dia nyau enggau panjung-panjung madahka munsuh. Kenu ko nadai entu mayuh sida iya ke berani ngelaban deh laban munsuh nya pan bisi bepulih ko sida serumah nya. Mayuh agi ka ngerarika diri nya. Nyadi sapa ke ulih ngerarika diri ke tanah nurun nengah belakang rumah nadai ragak nya enggai ke munsuh nemu lalu nitih. Nyadi sapa iya ke bepantap ngelaban munsuh sebelah ruai sebelah tanju. Kenu ko nya ke enggau panjung-panjung madah ke munsuh bisi ngalah ke rumah sida. Nya. Bisi mega sida iya ke sempat angka iya tuai rumah kini bepangkung ketawa begau. Nyadi orang ke rumah Garan bisi ninga, orang ke rumah Lumpung bisi ninga. Nya. Nyadi sida nya kenu ko cherita bela ngenatai kediri ngagai sida Dundang kin. Nyo orang nyu ngeseh, ngeseh kia. Nyadi munsuh nya tadi amat pama. Lama na sida iya ke bepantap enggau pangan diri ba rumah sida Bilong dia. Kenu ko orang ke rumah Bilong nya pama ga. Pedih enda sida ngulihka pangan diri. Lama nya bepantap ke lalu bela empai bulih pangan diri tang bala sida Bilong serumah iya ke enda enggau pantap iya ke ngira diri empu ka rari tadi udah rari orang ke sigi dagih enggau pantap nya sigi orang ke endang sigi umas iya nya. Kenu ko cherita tang makin lama makin lemi tulang enda nemu nemu nya munsuh aja lemi tulang nemu nya sida iya. Aja enggai kitai nama tu tang sida tu kenu ko makin lama makin lemi tulang ari nya tuai rumah Bilong lalu manjung baru ngicha ke orang rumah Garan jampat agi datai ninga sida panjung sida pia deh ko. Nyau ke puas nya baru sida iya ninga orang rumah Garan amat bisi datai mantu sida iya. Nyadi nama deh sida iya lalu bela bepantap dia. Amat pama ga munsuh nya tadi. Pedih da ga ngulihka laban tu endang sigi orang ke dekarapka munsuh tu iya ke ngayau tu nya menya tubuh nya enda mayuh endang sigi orang ke dipilih. Kenu ko enda mayuh sida endang sigi orang ke kering orang ke tegal. Nya nya pedih amat. Orang ke rumah Bilong pedih ngulih sida iya. Si munsuh nya ngulih ke orang rumah Bilong pedih. Kebuah pedih, tu rumah sida Bilong empu nama-nama utai silu biluk utai dia orang dia sigi nemu dini endur besilat dini endur belalai. Nyadi bala sida orang ke ngempu rumah kadang-kadang besaup ga orang ke lelaki ngelaban siko deh. Ari nya munsuh enti nyu nyilat kin nyilat kitu nya kebuah sida iya pedih enda. Ka bulih pangan diri. Ukai nyamai-nyamai ngayau. Bisi maya ke muntang-muntang ga. Bisi maya ke pedih baka nya mih. Lama deh bepupuh. Ati deh enda nakal seput temu meh deh laba orang. Baka nya ko. Nyadi sida tu tak pupuh kenu ko. Sampai ke tawas. Tang orang ke rumah Garan lalu datai kia. Mayuh sida ke datai kia. Kenu ko cherita. Orang rumah Garan tu tadi laban sida ke ngasai kediri bungas meh sida iya empai bepantap tang orang ke rumah Bilong ngasai kediri lama udah nyu hari dini hari. Dia meh meda orang Rumah Garan datai, sida lalu nyurut kediri. Nyadi orang ke Rumah Garan iya ke datai entai kepapa sida nya. Meda munsuh nya kumbai sida iya lemi tulang baka sida iya. Kenu ko sida lalu mansang ke ngelaban tedamat sida iya amat. Nya nama deh maya sida ke nganjak laban ke kelalu gaga deh. Munsuh bisi bepuluh iko sida mayuh datai begulai enggau orang Rumah Bilung. Tang orang Rumah Bilung Iya ke lemi tulang udah nyurut kediri laban bisi orang rumah garan nulung pia deh ko. Nyadi maya nya sida lalu bepupuh bepantap ngelaban munsuh ke bisi puluh iko tadi. Kenu ko orang rumah garan nya meh kitai nyau kelalu gaga deh ka ngelaban munsuh sekali bala sida ke ari rumah garan mayuh enda rebah. Laban munsuh te. Ukai sepuluh iko, bepuluh iko munsuh nya tadi. Orang nya endang sigi orang ke kering tegal. Kenu ko cherita, udah nya datai ga orang rumah lumpung belaban kia. Bisi ga sida rebah laban munsuh. Amat pama munsuh tu. Nyadi munsuh entara lalu empai bisi rebah. Kenu ko enda nemu nama hal munsuh tu. Enda baka sida kini tan ge seput. Laban pama orang nandang ngagai kitai tentu ukai orang sengapa orang nya. Nya kebuah sida tu tak lama bepupuh. Nya lama kelama dua buah rumah ke enggau pupuh dia rumah lumpung enggau rumah garan. Orang ke sigi deka andal ke nya orang ke sigi tau deka arap iya ke datai ngesah. Bala nembiak dini bisi enggau ngesah tinggal di rumah din. Nyadi kenu ko sida ke datai kia. Ku jaku ka ngelaban munsuh nya. Tang munsuh nya enda alah sida iya. Nyadi nyu sida iya ke majak rebah laban munsuh enda lama siku enda lama siku. Meda baka nya kenu ku cherita dia murang ke ari rumah Bilung nya tadi lalu mansang kia baru. Enggai ke sida ngelak ke orang ke datai nya aja mantu ngelaban munsuh nya laban munsuh nya pedih enda dilaban. Bendar sida tu kenu ko sekali meh tak enda mukai mukai. Sebau apai tudah agan deh bi laki unyan laban iya sigi ngering kediri iya. Iya pemansang ngagai munsuh kiya. Nyadi tak demal ke munsuh iya kenu ko peda lalu ngena pah entak ke munsuh enggau sangkuh. Iya pa lalu tedandang ke surut enda ulih angkat agi penat nya pama ngena pah. Munsuh ka ngulang iya tang orang bukai. Udah ngelaban munsuh nya kia ga bepantap. Nyadi sida iya bepupuh. Nyadi apai tudah Agan nya tadi laban ke udah kena enda iya ulih belanda deh. Semina ngerayap aja iya, ngerari kediri. Ti iya ngelaban iya sigi mati. Iya perlu nyurut kediri. Kenu ku cherita nadai daya. Tang benung balat amat meh sida iya ke belaban dia. Nyadi nyu mayuh semayuh. Orang ke mantu sida nya rebah laban munsuh nya. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke belaban dia bendar amat. Diatu kitai nyau ngenang dundang iya ke ngelila ke sida bepantap nya tadi. Dundang ka mansang nangi-nangi ga iya empai entu pechaya kediri amat. Nyadi tusah amat ati iya nya tadi mansang kin ke enda mansang kin ke enda. Enti ku mansang kin tak tembu aku laban orang nya legi mati meh. Pia ku Dundang. Tang lebuh maya iya ke berunding ke ka mansang ka enda. Ih. Pia ku nyawa orang bisi dinga mansang aja dikin Dundang. Nama utai ke nakut ke dik. Aku udah mesan dik. Enti dik enda mansang kin, rumah kita nya ka angus. Orang ke mantu kita nya anang ngarap ke iya. Dik mansang kin. Enti dik enda sebau nya pan. Aya deh nya mati meh laban orang. Pia deh ko nyawa orang dedinga diundang deh nyadi orang nya tadi enda dipeda. Nyadi kenu ko cherita enggau ati ke berat meh diundang lalu mansang. Nyadi maya nya sida eh benung bendar-bendar meh belaban dia. Tang orang ke mantu ari Rumah Garan enggau Rumah Lumpong kenu ko cherita mayuh amat udah rebah. Nya meh orang ke mantu nya engka nya tak ngasai ke ati diri ka enda berunding deh kitai tumbuh tau mansang ke nya sigi iya laban orang sigi enda entu tan nyadi maya nya Dundang lalu mansang. Sekali meh maya Dundang nya ke mansang betul amat siko munsuh tadi lalu ka ngkechit ngagai sebau iya ke udah ringkap-ringkap tadi. Nyadi maya iya ke ngkechit ke iya. Dundang Palo mansang ngagai semak ngagai apai nama ukai apai iya nya tadi aya iya ngagai sebau ke iya. Dundang Palo nekis sangkuh iya ka dentak ngagai sebau nya tadi. Malik sebau peda iya tak Dundang. Tekenyit iya laban Dundang enda iya nemu nyadar Dundang nya bisi dia. Tang meh nya Dundang da peda iya nekis sangkuh orang nya tadi. Orang nya lalu dengkah ke Dundang. Peda lalu teketik iya. Lalu putus pala munsuh nya tadi. Kenu ko cherita Sebau palu ngenduh ke tisi enti nadai Dundang mati iya. Kenu ko nyadi sida ke bukai agi benung pantap Sebau lalu. Jenuh iya dia. Benasip ke Dundang. Nya nama deh anak Bujang Sebau anak seduai Unyan pan agi ga belaban enggau Radin. Kenu ko. Bela ngelaban meh nya belaban enggau bala munsuh enggau deh laban sida tu besaup begulai enggau orang rumah Lumpong enggau rumah Garan nya. Ni enggau rumah sida empu nyau mayuh sida iya ngelaban munsuh. Tang taja mayuh pama diri munsuh nya. Kenu ko. Enda entu alah sida iya. Baru ka siko ja udah nya pan dedengah Dundang. Nyadi Dundang lalu ngkechit ngimbai Agan. Kenu ko. Agan lalu malik ngagai iya tekenyit Agan. Meda iya tak bisi dia. Enti. Nadai Dundang nya engkechit kia dipelaba ke ka pepedis magan nya laban munsuh maya nya. Nyau udah baka ke ka ngayun ke ilang ngagai iya. Kenu ko cherita lebuh mata iya ke merening Dundang ke engkechit kia lanchat ga munsuh duku munsuh udah ka dua ngagai iya tang meh Dundang lalu engkechit dia lalu nekis duku munsuh nya ga. Amat benasib ga Dundang tu. Laban nya ari ke debai antu, enti enda debai antu udah mati kini Agan baka apai Agan nya tadi meh. Tang meh indai iya Unyan nadai meda utai nya nyadi kenu ko. Nyo sida iya nyu majak bamuk dia laban munsuh ke agi mayuh. Orang ke rumah Lumpong mayuh enda ga udah mati, orang rumah Garan bekenya ga. Tang seninjik enggau orang rumah Bilong lalu empai bisi mati. Nya rumah ke endang sigi diserang orang tang sida dia empai bisi mati. Nyadi kenu ko diatu Dundang nyudah ngering diri dia. Munsuh lalu nguing ngagai Dundang iya ke ngelaban Agan tadi. Baru ka belaban seduai iya munsuh ke ngelaban Agan nya baru ka belaban enggau Dundang jam kitai pemadah umbas nya anang guai ngasuh belaban pia deh ko nya. Nyadi peninga au cherita Dundang ba tusun ketujuh leka ke kitai ditu. Nyadi tusun kelapan dinga kitai baru ba pegila kini. Nyadi munyi ku aku minta kita subscribe, like and share ngambi kitai bela ampit cerita munyi ke kenatai ngagai kita sekali tu. Nyadi tusun kelapan tu ila lain agi utai nyadi ngambi kita bisi nemu mimit munsuh nya tadi kumbai sida bai dundang nya ba tusun kelapan. Nyadi taja pen munsuh nya udah mati laban sida dundang sida apai apai unyan kaban belayan unyan nya ka nguji dundang ila ba tusun kelapan te nya au uhh nya uhh utai ke nyadi ba dundang tu nasib dundang sigi baka nya mayuh enda penguji tang taja pia dundang enda ulih laban penguji. Nya aja. Terima kasih.